Ros Gar i gContae Ros Comáin, mar a raibh a athair ina mhinistéir, a rugadh is a tógadh Dubhghlas de hÍde. Ba bhreá leis go mór cuid de na cosmhuintir a bhí ina gcónaí timpeall air, ná na daoine móra go bhféadfadh sé siúl ina measc chomh maith. Mar sin, chuir sé an-spéis sa teanga a bhí acu, agus ba dheas leis na hamhráin a bhí sa teanga sin, na scéalta a bhí sa teanga sin, agus sara fada bhí sé ag iarraidh í a fhoghlaim dó féin. Protastúnach as an dtaobh eile, ach a dhein an gníomh a bhí riachtanach, nach ndearna Ferguson, nach ndearna Davies, dul go dtí an tobar beo, dul i measc na ndaoine, agus go bhfaca sé, rud ná faca Ó Conaill, go bhféadfadh an cultúr so bláthú arís, go raibh nó go bhféadfadh a bheith beatha a bheith i ndán don teangain. Ó thuig sé go raibh an Ghaeilge lárnach ag anam na tíre, más féidir anam a shamhlú le tír. sé sin nach féidir traidisiún mar sin a bhriseadh agus gan tú tada a dhéanamh do phearsantacht na tíre, d'anam na tíre. In 1892, thug de hÍde an léacht réabhlóideach a spreag bunú Chonradh na Gaeilge, agus toghadh é mar uachtarán ar an eagraíocht nua seo. Bhláthaigh an Conradh láithreach mar mhórghluaiseacht phobail, gluaiseacht ina raibh Protastúnaigh páirteach fiú ón gcruinniú bunaidh. Measaim gur tháinig 13 dhuine le chéile i mBaile Átha Cliath agus seisear nó seachtar díobh ba Phrotastúnaigh de shaghas éigin iad. Ní fhaca siad aon bhagairt pholaitiúil ná ní fhaca siad Conradh na Gaeilge mar bhagairt a bhrisfeadh an ceangal idir Sasana agus Éire. Léirigh an Church of Ireland Gazette dearcadh dearfach i leith Chonradh na Gaeilge. We are Unionists, but we are not, therefore, mere members of an English colony in Ireland. Irish Unionists who love their country and traditions ought to have no difficulty in going as far as the terms of the Gaelic League's formal programme imply. There is, therefore, nothing on the face of the League's constitution which need prevent any Irish Protestant from joining and supporting it. Sa Tuaisceart ag an am seo, bhí gradam ag an nGaeilge i measc aontachtóirí, rud a léiríodh fiú ag comhdháil mhór a thionóladar in aghaidh rialtais dúchais. Nuair a bunaíodh an cumann i mBéal Feirste, bhí níos mó Protastúnach ag an cruinniú bunaidh ná mar a bhí aon dream eile. Dob iad an bheirt ba thábhachtaí i gConradh na Gaeilge i mBéal Feirste ar dtús ná na hOráistigh, an Dr John Sinclair Boyd agus an tUrramach R.R. Kane. Ministéir eile, ball de Choiste Gnó an Chonartha, ab ea an Canónach James Owen Hannay, Éireannach a oileadh i Sasana agus a bhí ina reachtaire ar Eaglais na hÉireann i gCathair na Mart. It is an amazing thing that here in Ireland there exists an organisation where men and women of different creeds meet in friendliness, where priest and parson love one another. Why, the golden age when lion and lamb feed together is nothing to this. Thug sé spreagadh ar leith don tír. Chonaic sé don chéad uair rud ná raibh le feiscint chomh mór sin sa naoú céad déag, sé sin le rá comhthuiscint, nó comhartha go bhféadfadh comhthuiscint a bheith idir Caitlicigh Rómhánacha agus Protastúnaigh. Chreid Hannay i dtosach go raibh an Conradh dáiríre faoina bheith neamhsheicteach agus neamhpholaitiúil. The Gaelic League is a non-political organisation, but this doesn't mean that a Gaelic Leaguer is to have no political opinions. I myself claim to be a loyalist. That is to say, I believe King Edward to be by right and in fact sovereign of this kingdom of Ireland. I always take off my hat when people sing God Save the King. Ach tharla raic mhillteanach nuair a fuarthas amach gurb é Hannay an t-úrscéalaí a scríobh fén ainm cleite George Birmingham. Tháinig dhá úrscéal amach uaidh. a tharraing trioblóid, áfach. Ceann amháin acu, bhí sagart ann. Sórt bastúin a bhí ann. Ar an drochuair, sagart. Chathair na Mart, nuair a léigh sé an leabhar, cheap sé gur ag tabhairt faoi fhéin a bhí Hannay. Mar a tharlaíonn, bhí an leabhar sin scríofa ag Hannay sara ndeachaigh sé ann ar chor ar bith. Ach níor tuigeadh é sin. Ag cruinniú de Chonradh na Gaeilge i gClár Chlainne Mhuiris, d'éirigh le sagart Caitliceach Hannay a chaitheamh amach as Coiste Feis Chonnacht an Chonartha. Agus bhí sé sin dainséarach, mar b'in gné den seicteachas ag teacht isteach sa Chonradh. Agus ceart dom, ceart duit, labhair Pádraig Mac Piarais amach i gcoinne an tsagairt. Agus scríobh sé alt ar An Claidheamh Soluis faoi sin, b'in irisleabhar an Chonartha. We cannot but regret the action of the majority of the Provisional Committee of Feis Chonnacht in refusing to cooperate with a fellow Irishman who is as good a Gaelic leaguer as the best of them. The action of Clár Chlainne Mhuiris is the first gross instance of intolerance of which a Gaelic League body has been guilty. And we should be untrue to ourselves and to the trust reposed in us by the organisation if we did not protest with all the vehemence of which we are capable. B'fhearr le de hÍde gan a bheith ag cur isteach ar na sagairt, agus dúirt sé sin go hoscailte ina chuid litreacha go dtí Hannay. Of course I would not dream of presuming to advise you what to do in this matter. But if I consulted my own feelings and wishes, I would be glad if the affair were not pushed. Not very heroic, but I am looking far ahead and want to put off any possible fight. Caithfidh mé a rá nach ndearna de hÍde mórán. De hÍde, níor mhaith leis trioblóid a tharraingt ar an Chonradh. Bhí sórt fís fadtéarmach aige agus níor mhaith leis go dtiocfadh trioblóid isteach. Dúirt Hannay leis, leanfadh sé seo ar aghaidh agus beidh dhá dhream a dhéanfaidh an-dochar don Chonradh, na sagairt ar thaobh amháin agus na polaiteoirí ar an taobh eile. I do not myself believe that you will be able to stride the fence for very much longer. I think the movement you started will go on, whether you lead it or take the part of a poor Frankenstein who created a monster he could not control. Ag Ard-Fheis an Chonartha i nDún Dealgan i 1915, D'éirigh leis na Poblachtánaigh rún a rith go mbeadh Éire ní hamháin Gaelach ach saor chomh maith. Chuir polaitiú seo an Chonartha isteach ar de hÍde agus d'éirigh sé as. Chonacthas dó ná féadfadh sé fanacht ina uachtarán ar an gConradh ón nóiméad a ritheadh an rún sin. Agus an scéal céanna a bhí ag na heaglaisí eile, an chuid is mó díobh ar aon nós, 99% díobh a raibh baint acu le hEaglais na hÉireann. Ní raibh aon fhonn acu do Sinn Féin nó an Poblachtánachas. Aon rud a thiocfadh salach idir an ceangal idir Sasana agus Éirinn, bhuel, ní bheadh siad toilteanach dul síos an bóthar sin in aon chor. Ó thús na fichiú aoise, bhí Protastúnaigh ag iarraidh seirbhísí a chur ar siúl i nGaeilge in Ard-Eaglais Phádraig, agus thug an Déan Bernard cead do Hannay seirbhís a chur ar bun i 1906. Dhá bhliain tar éis sin, agus léiríonn sé sin conas a bhí cúrsaí polaitíochta ag teacht isteach i gConradh na Gaeilge agus i gluaiseacht na Gaeilge, dhiúltaigh Bernard cead a thabhairt do na Protastúnaigh seirbhís a cheiliúradh in Ard-Eaglais Naomh Pádraig. Bhraith sé gur sórt sárú naofachta na hEaglaise ligint don Ghaeilge teacht isteach. Duine de na Protastúnaigh a bhí ar buile faoin diúltú seo ná an drámadóir Seán Ó Cathasaigh. What? Have a service in Erse and in St. Patrick's? Heaven is used by now to the English language and it would be a nuisance for them to have to become bilingual. In ainm an Athar agus an Mhic agus an Spioraid Naoimh. Amen. I 1914 a bunaíodh Cumann Gaelach na hEaglaise chun seirbhísí Protastúnacha a chur ar fáil as Gaeilge agus chun an cultúr Gaelach a chur chun cinn san Eaglais. Tá an Cumann fós ann agus seirbhís mhíosúil acu in Ard-Eaglais Chríost. Agus nach bhfuil aon rún i bhfolach ort. A lán daoine a raibh spéis acu. i gConradh na Gaeilge, shleamhnaigh siad isteach i gCumann Gaelach na hEaglaise, sé sin the Irish Guild of the Church, i dtreo is go bhféadfadh siad an teanga a chleachtadh agus seirbhísí a fháil trí Ghaeilge. Agus níor mhaith leo, an dtuigeann tú, bhuel, go bhféachfaí orthu mar bhrainse den Eaglais Anglacánach. Sin é an fáth i ndáiríre go raibh siad ag smaoineamh ar neamhspleáchas cultúrtha. B'iad an ceathrar ba dhíograisí i gCumann Gaelach na hEaglaise ná Earnán de Blaghd, an drámadóir Seán Ó Cathasaigh, chomh maith le Séamus Deacon agus Seoirse Ó hAireamhóin. Bhí níos mó ná neamhspleáchas cultúrtha ag teastáil ón dream seo. Bhí siad bainteach le Sinn Féin agus de réir dealraimh bhí siad san IRB. Bhí déistin ar fhormhór na bProtastúnach le hÉirí Amach na Cásca, cé gur throid cuid acu ann. Ina measc siúd bhí Seoirse Ó hAireamhóin ó Chumann Gaelach na hEaglaise. Daoradh chun báis ar dtús é, ach ansin cuireadh go príosún i Sasana é. Baineadh siar as cuid de bhaill Chumann Gaelach na hEaglaise nuair a dúirt a gcathaoirleach, Easpag Thuama, an Dr Plunkett, go gcaithfidís muintir Éirí Amach na Cásca a cháineadh go poiblí, mar bhí cuid acu báigiúil ar fad leo. The Irish Guild of the Church deplores the recent rising in Ireland, resulting in the sacrifice of so many innocent lives and the destruction of property. The Guild affirms its loyalty to His Majesty. Ach mar sin féin, de ghnáth réitigh, ligeadh don chuid ba mhó leis an méid a dúirt Plunkett. Ach an bhliain ina dhiaidh sin, scaoileadh saor na príosúnaigh agus thángadar abhaile go hÉirinn. Tar éis filleadh dho, d'éirigh le Seoirse Ó hAireamhóin rún an Easpaig Plunkett i leith an Éirí Amach a chur ar ceal. The resolution declared passed at the annual general meeting of Cumann Gaelach na hEaglaise in June 1916 is hereby rescinded. Bhraith an Dr Plunkett go gcaithfeadh seisean éirí as an gcumann, agus shiúil seisean agus an chuid is mó, b'fhéidir iad, de na ministéirí, b'fhéidir iad go léir, níl fhios agam, amach. Ach níor mhair an scoilt ach go ceann bliain nó dhó. Ar aon nós, tuigeann tú, ní bhíonn aon neart faoi aon chumann in Éirinn go dtí go mbíonn scoilt ann. So, sin mar a tharla. I 1919, bhunaigh Cumann Gaelach na hEaglaise iris dá gcuid féin, An tEaglaiseach Gaelach. An aidhm a bhí taobh thiar den iris ná sprid agus neart a chur taobh thiar den chumann agus bhí ag éirí go hiontach leis an chumann agus Nellie Ní Bhriain, gariníon William Smith O'Brien, an fórsa tiomána taobh thiar den iris sin. Bhíodh Neilí Ní Bhriain beagáinín beag trodach inti féin agus ba chuma léi siúd raic a bheith ann, ní chuirfeadh sé isteach ná amach uirthi. The Church of Ireland has identified itself in the past and still identifies itself with one political party, and the young life of Protestant Ireland is growing heartily sick of the alliance. The young life, the growing life of Ireland is with Sinn Féin. Faoin am sin, bhí Cumann Gaelach Eaglais na hÉireann thar a bheith náisiúnach. You are asked to pray each day at 12 o'clock that the army in occupation may be withdrawn and that peace and goodwill may be established in Ireland. Tharla sé in aimsir na nDúchrónach. Bhí siad gníomhach sa tír ag an am sin agus níor chothaigh siad aon fábhar le muintir na hÉireann, idir Phrotastúnaigh nó idir Chaitlicigh mar is eol duitse. Nuair a tháinig an sos cogaidh, chuir Cumann Gaelach na hEaglaise fáiltiú mhór ar siúl in onóir Uachtarán Sinn Féin, Éamon de Valera. Bhronn siad an teideal Fear Síochána air, le súil, b'fhéidir, go bhféadfaí deireadh a chur leis an bhforéigean a bhí ar siúl ag an am sin. Agus is iontach go deo cuid des na daoine a bhí i láthair ag an ócáid sin. Daoine mór le rá ar fad, daoine a bhí, a raibh an-seasamh go deo acu i saol na tíre. Agus iad go léir ag moladh de Valera. Nuair a bunaíodh an Saorstát, agus Earnán de Blaghd mar bhall den chéad rialtas, bhí an-chuid de Phrotastúnaigh na linne sin i gcoinne pholasaí an stáit an Ghaeilge a bheith ina hábhar éigeantach sa chóras oideachais. Ach ní hiad na Protastúnaigh amháin a bhí glan in aghaidh na Gaeilge éigeantaí ach, bhuel, daoine go ginearálta, sea. Am go raibh an chuid ba mhó de na Protastúnaigh i gcoinne na Gaeilge éigeantaí mar a thugtaí uirthi. Sheas muintir Chumann Gaelach na hEaglaise ar a son. Cumann Gaelach na hEaglaise approves the policy of making Irish a compulsory subject in the education of Irish children. Níl sé ag dul leis an ceann seo. Véarsa eile atá sé, yeah, sin é. Yeah, an píosa ar an leathanach eile. Sea. Yeah. Rang na Gaeilge sa Choláiste Oideachais Protastúnach do mhúinteoirí bunscoile i Ráth Maoinis i mBleá Cliath. Yeah. I 1927 a bhunaigh an Stát coláistí ullmhúcháin lán-Ghaeilge chun mic léinn a sholáthar dos na coláistí oideachais. Tugadh coláiste fé leith don bpobal Protastúnach, Coláiste Mobhí i mBleá Cliath. Bhí tábhacht dochreidte, dar liomsa, le Coláiste Mobhí. Níor chuala mise riamh puinn Protastúnach ag gearán faoi Choláiste Mobhí. Is rud an-speisialta é an Ghaeilge a thabhairt agus go líofa agus go cumasach do dhaoine nach raibh an Ghaeilge acu riamh, rud a rinne Coláiste Mobhí ó 1927 go dtí 1995, mar go rabhadar le chéile. Agus Gaeilge an ghnáth-theanga a bhí acu. Bhí Lil Nic Dhonncha ar dhuine de na príomhoidí is mó le rá ar Choláiste Mobhí. Náisiúnóir ab ea Lil amach is amach. Bhí baint aici le Cumann na mBan. Ní bheadh fhios agat an difríocht a dhéanann an Ghaeilge i do shaol. Bíonn a mhalairt de mhothú agat an tír ar fad. Bhí an-mheas aici ar Dev agus Dúglas de hÍde agus daoine mar sin, bhí sí bainteach i ngluaiseacht na teanga. Bhain tábhacht fé leith le Coláiste Mobhí maidir leis an nGaeilge i measc Protastúnach. Ach ar thuig an Stát an tábhacht sin? Coláiste Mobhí, the only Protestant all-Irish secondary school, is to close. Coláiste Mobhí, now situated in Rathmines in Dublin, was one of seven preparatory colleges founded in 1927 to provide students with competence in the Irish language for teacher training colleges. The six Catholic preparatory colleges were closed in 1961. Creidimse go pearsanta gur uafásach mar a lig an Stát do imeacht. Caillteanas mór do leas na teanga i measc na bProtastúnach ab ea Coláiste Mobhí, sea. Sa dara leath den bhfichiú haois, bhí Eaglais na hÉireann fós ag tacú leis an nGaeilge, agus bhí ceathrar d'Ard-Easpaig Bhleá Cliath a raibh líofacht, nó ar a laghad bá mhór don Ghaeilge acu. Arthur Barton, George Sims, Alan Buchanan agus Henry McAdoo. Sílim gur duine ciúin, stuideartha, béasach, foighdeach. I measc na n-eaglaisigh Protastúnach a chaith díograis leis an teanga bhí an Canónach Cosslett Ó Cuinn a rinne aistriúchán den Tiomna Nua go Gaeilge. agus iar-Ard-Easpag Bhleá Cliath, an Dr Donald Caird. Bhuel, bhí a lán daoine in Eaglais na hÉireann go raibh an, go raibh Gaeilge aici. Bhuel. Ach cad é stádas na Gaeilge in Eaglais na hÉireann inniu? San ochtú caibidil is 20, ag tosú ar an séú véarsa déag. Glór do Íosa ár Slánaitheoir. Measaim gurb é Cumann Gaelach na hEaglaise coinsias Eaglais na hÉireann. Agus is oth liom a rá ach níl ach timpeall leathdhosaen de mhinistéirí san Eaglais anois a d'fhéadfadh an seirbhís a léamh. Measaim nach bhfuil ach duine nó beirt a d'fhéadfadh seanmóin a thabhairt trí Ghaeilge. Tá sé sin scannalach. Is modh mé féin seachas ball d'Eaglais na hÉireann. Agus ba shuarach an mhaise domhsa a rá go bhfuil an Ghaeilge ag éirí níos laige in Eaglais na hÉireann. Ar an dtaobh eile den scéal, más é ethos na hEaglaise atá i gceist agat, an sórt spiorad ba dhual don Eaglais, d'aontóinn gur gá an Ghaeilge a bheith ar a laghad ar bith ina cuid shoiléir den Eaglais. Ní dóigh liom go bhféadfaí bheith ag súil go mbeidh sé aon phioc níos fearr i measc na bProtastúnach ná i measc na gCaitliceach, ach tá mé cinnte gur ceart go mbeadh níos mó Gaeilge in Eaglais na hÉireann i dtreo is go dtuillfimid an teideal sin The Church of Ireland. Is i dtuaisceart na hÉireann a mhaireann formhór Protastúnach an oileáin seo. Ach de bharr coimhlinte agus teannais idir an dá phobal, is ceist dhifriúil í ceist na teanga anseo. Ach in ainneoin na dtrioblóidí, lean suim fós ag cuid de na Protastúnaigh sa Ghaeilge, fiú amháin Oráistigh. Ins na seachtóidí, Bhí lóiste Oráisteach fós á máirseáil faoin ainm Oidhreacht na hÉireann agus Gaeilge ar an mbratach acu. Le linn na seachtóidí chomh maith, chuir príosúnaigh de chuid an UVF suim sa teanga. Dheineadar freastal ar ranganna agus bronnadh fáinne ar leithéidí Billy Hutchinson, William Plum Smith agus Gusty Spence. An bhfuil tú sásta? Well, I tell you, my, my phrasing is gone to hell, you know. Don't push your luck! Agus liom anois ó Bhéal Feirste tá an t-iriseoir Ian Malcolm. Ian, chaill David Trimble vóta. Agus tá aontachtóirí fós ann a bhfuil meas acu ar an teanga. Bhuel, fágann sé sin agus ciallaíonn sé sin go bhfuil David Trimble i dtrioblóid ag an bpointe seo i dtaca leis na cainteanna a bhí ag dul ar aghaidh. Is aontachtóir é an t-iriseoir Ian Malcolm, a bhreathnaíonn air féin mar Bhriotanach. Mar sin féin, scríonn sé alt seachtainiúil don nuachtán Lá a foilsítear in iarthar náisiúnach Bhéal Feirste. Tríd an alt sin, cuireann sé a dhearcadh aontachtach in iúl do phobal léite na Gaeilge. 1000, 1000, 1000 buíochas daoibhse go léir. Thank you very, very much for all of your efforts and for all of your endeavours. Tugadh céim ar aghaidh don Ghaeilge sa Tuaisceart nuair a fuair sí aitheantas foirmeálta i gComhaontú Aoine an Chéasta. Agus tá eagras i mBéal Feirste, Iontaobhas Ultach, maoinithe ag an dá stát chun an Ghaeilge a chur chun cinn sa dá phobal. Bheinn saor tráthnóna ón dá chlog síos siar go dtí. Táthar ag súil go bhféadfar traidisiún fada Gaelach Protastúnach an Tuaiscirt a athbheochan arís. Agus bheith ar thaobh Dia in ionad bheith i gcoinne Dia, is dócha. Cé gur choilínigh agus plandóirí ar dtús iad, chuir an pobal Protastúnach préamhacha doimhne síos in Éirinn. I measc an phobail sin i gcónaí, bhíodar siúd a ghlac leis an nGaeilge mar chuid lárnach dá dtraidisiún féin. Tá siad ann anois le breis is 400 bliain, agus níl deireadh leis an scéal fós. Beidh neart ceoil againn dhaoibh anois anseo oíche amárach ar TG4, ag tosú le Joe Burke agus Patsy Hanley ar gceann ag a 10 a chlog. Díreach ina dhiaidh ansin beidh Síle Ní Bhraonáin agus Áine Lally i bhur gcuideachta le Féilte 2005, é sin le feiceáil ag leathuair théis 10, agus Paddy agus Michael Rafferty a bheas le cloisteáil ar Siar an Bóthar ansin ag 10 nóiméad théis meán oíche. Sin oíche amárach anseo ar TG4.